Gweithio i wella. Lleisio pryder am y gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru. Nod Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru yw darparu gofal a thriniaeth o'r safon orau un, ond weithiau efallai na fydd pethau'n mynd cystal ar disgwyl. Pan fydd hynny'n digwydd, dylech fynegu'ch pryderon wrth y staff sy'n gofalu amdanoch neu sy'n eich trin, mwyn iddynt fedru edrych ar yr hyn aeth o'i le a cheisio i'w wneud yn well. Mae hyn yn digwydd drwy broses gweithio i wella Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru. A phwy y dylwn ni siarad am fy mhryder? Y lle gorau i ddechrau yw siarad ar y staff fi'n gofalu amdanoch neu eich trin, cyn gynted a phosib. Fe allan nhw geisio datrys eich pryder ar unwaith. Os nad yw hyn o gymorth, neu os nad ydych chi'n awyddus i siarad ar staff, gallwch gysylltu ag aelod o dîm pryderon yr ymddiriedolaeth neu'r bwrdd iechyd. I leisio pryder am wasanaethau gawsoch chi gan eich meddyg teulu, eich deintydd, eich fferyllydd neu'ch optegydd, fel reol dylech chi ofyn i'r practis ystyried y mater ar eich ran. Os yw'n well gennych chi fodd bynnag, gallwch ofyn eich bwrdd iechyd lleol wneud hynny. Mae gan bob ymddiriedolaeth neu fwrdd iechyd dîm pryderon. Gellir dod o hyd i'w manylion ar wefan iechyd yng Nghymru www.wales.nhs.uk/ein gwasanaethau/cysylltu ni/pryderon cysylltiadau. Neu gallwch ffonio galw iechyd Cymru ar 0845 46 47. Beth fydd y tîm pryderon neu'r practis yn ei wneud? Bydden nhw'n gwrando ar eich pryderon i geisio i datrys cyn gyntyd a phosib? Bydden nhw'n ymchwilio i'ch pryderon a siarad ar staff oedd yn rhoi gofal neu driniaeth i chi? Bydden nhw'n eich roi mewn cysylltiad â'r person cywir i'ch helpu? Bydden nhw'n rhoi gwybod i chi am eu canfyddiadau a'r hyn sy'n mynd i gael i'w wneud am y peth? Rowch wybod i'r tîm pryderon neu'r practis os oes arnoch angenwybodaeth neu ohebiaeth mewn fformat arall fel print mawr, breil neu sain. Pa mor fuan y dylwn ni ddweud wrth rywun am fy mhryder? Mae'n well sôn wrth rywun am eich pryder cyn gyntyd ag y bo modd, ond fe gewch hyd at 12 mis i wneud hynny. Os oes ragor o amser wedi mynd heibio, ond bod y rhymau da dros yr oedi, mae'n bosibl y bydd y tîm neu'r practis yn dal i allu delio a'ch pryder. Pwy sy'n cael lleisio pryder? Gallwch lleisio'r pryder eich hun. Os yw'n well gennych, gall gofalwr, cyfaill neu berthynas eich cynrychioli, ond bydd gofyn i chi roi caniatâd ysgrifenedig ar gyfer hyn. Oes modd i mi gael cymorth i leisio pryder? Oes. Mae Gwasanaeth Eiriolaeth Annibynnol, y Cyngor Iechyd Cymuned yn darparu cymorth cyfrinachol yn rhad ac ymddym. Gallwch ddod o hyd i'ch Cyngor Iechyd Cymuned lleol drwy gysylltu â Bwrdd Cynghorau Iechyd Cymuned Cymru dim 2920 235 558 www.communityhealthcouncils.org.uk enquiries@walechc.org.uk. Beth fydd yn digwydd ar ôl i chi leisio pryder? Bydd y tîm pryderon neu'r practis yn cysylltu â chi ac o bosib yn cynnig cyfarfod i drafod eich pryderon, yn ymchwilio eich pryderon ac yn siarad â'r staff oedd yn rhoi gofal neu driniaeth i chi. Ceisio ymateb i chi o fewn 30 diwrnod gwaith o dderbyn eich pryder. Os nad oes modd iddynt ymateb o fewn y cyfnod hwnnw, byddent yn egluro pam ac yn eich hysbysu pryd y gallwch ddisgwyl ymateb. Efallai y bydd angen mwy o amser i ymchwilio i rai pryderon. Beth os ydych chi'n anfodlon o hyd? Os nad ydych chi'n hapus ag ymateb y bwrdd iechyd, gallwch gysylltu ag Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru dim 3 790 2 www.ombudsman-cymru.org.uk. Cyfeiriad
1 ffordd yr hen gau, pen coed, ecf 35, 5 l j.